Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Dalamara Tea Garden mate Tea Tribe Adivasi atum pen mesen atovar kave, mesen kejun alang kave, mesen quarter ahem kave pu thurpak pen kachesongpon. Patumi Jakhongpo niphai 10 ningkan 2024 arni Dalamara Tea Garden mate Tea Tribe Adivasi atum pen mesen atovar kave, mesen kejun alang kave, mesen quarter ahem kave pu thurpak pen kachesongpon. Dalamara along Metuni Tea Estate under Adivasi atum ke Tea Garden alongsi kai amat ta chongdat bomlo. Lasi mesen kejun alang, mesen quarter ahem nangpi nangji lapen permanent labour nangpi ponvek nangji pusi Metuni Tea Estate Manager atum aphan demand pon. Lapen nelitum ke ladak Tea Garden along amatsi nelitum ahemlo, nelitum aritlo, nelitum nahok ta chongdat dam athai avepinlo pusi Metuni Tea Estate Manager atum ta nanglang chot nangji puta ningje pon rinti. Labangso aphuthaksi nelitum ke kachesong asai kedeng ponlo puta Adivasi arat atum pen ningje pon rinti. To tangte angton pen lang iktha lapen arju pon iktha. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. হ্যাঁ, রেগুলার করতে কে বছর লাগে? এতনা 9 বছর, 10 বছর হয়ে যায়। কে নাকি বলে কার কাম পুরা নাই খায়, ওকে কিন্তু 15 বছরে ঠেকাই দিয়ে। হ্যাঁ? 6 মহিনা আগে কর দিতে রহে পারমিট। আর এখন কেন এত বছর লাগে? 7 বছর, 8 বছর, আমারে 5 বছর হয়ে গেল। কেতনা দিন কাম খুটিয়া করা হয়েছে? সাহেব গিলা কি দেখো, ওগুলা লিলিমাই করে না কি করে? অতনা দিন লাগে নাকি মানুষের পারমিট হতে হলে? হ্যাঁ? তো কষ্ট তো বেশি, কিন্তু খাটনি বেশি হচ্ছে, টাকা হে কম হচ্ছে, হাজরা। আমাদেরকে 250 টাকা আমরা হাজরা পাচ্ছি। আমাদের বাপ মা কেতনা দিন হয়ে গেল মরা এখন। কেতনা মানুষের পয়সা ফসে আছে ওটায়। যাই রে, আমরা নিজে সার্টিফিকেট বানাতে যাই রে, লিগ্যাল সার্টিফিকেট লাগে, কাহা পাবো আমরা লিগ্যাল সার্টিফিকেট বানাতে লে পয়সা? লিগ্যাল পিছে সাকসেশন লাগে, কাহা পাবো সাকসেশন সার্টিফিকেট বানাতে লে? 250 টাকাটা আমরা হাজরা করে খাবো, না ছানা পুনা কাপড় পরে কিনে খাবো, না সার্টিফিকেট গুলো বানাবো? অতনা যদি ফ্যাসিলিটি যদি আমাদের কোম্পানি সাহেবে দেখা চলে, আমাদের পিএফ কাটা বন্ধ কর। আমাদের পয়সা ফসে থাকবে, আমাদের ছানা পুনা খাতে নাই পারবে পিছে। আমরা নিজে এতনা লড়ে কে আমাদের বাপ মায়ের পয়সা হলাতে নাই পারছি আজিলে। আমাদের কি আছে? অকল প্রুফ আমরা কোম্পানি অকল ডেথ সার্টিফিকেট দিলে হয়ে যায়। হ্যাঁ? ওই ব্যাংকে কাহা কাহা নাইছে না আমাদের পয়সা পাতি? হ্যাঁ, ডেথ সার্টিফিকেট আমাদের প্রুফ লাগে। ডেথ সার্টিফিকেট দিলে আমরা পয়সা পাবো, কিসের লিগ্যাল লাগে, সাকসেশন লাগে আমাদেরকে এটাই। হ্যাঁ? ওই ব্যাংক গিলা লাগে, লিগ্যাল লাগে, সাকসেশন লাগে। আমরা তো কোম্পানি মানুষ লাগি। ডেথ সার্টিফিকেট আমাদের প্রুফ লাগে। আমাদের বাপ মায়ের পয়সা আমরা লাই খাতে না পারছে, আমাদের ছানা পুনা কাপ এনে পিয়াজ গিলা খাবে খে ওরা। পয়সা ফসে দেবে ওলাই খাতে না পারে কি কোম্পানি খাবে আমাদের পয়সা? হ্যাঁ? রেশন গিলা তো ছানা পুনার নাম থাকে। নাই তো শর্মা অনুরোধ করছে আমার যিমান আগত লিখে প্রাপ্য প্রত্যেকটা সব আমি ইয়াতে পাব লাগে। লৈ পেলাই আমি প্ৰতিবাদ কৰিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ আৰু আপোনালোকৰ নিউজ লাইভ অহাৰ কাৰণে আমি আপোনালোকক ধন্যবাদ দিছোঁ। আজি আমি বহুতখিনি পাইপৰ শ্ৰমিকে পাইপৰ পৰা বঞ্চিত হৈ আছে, সেইকাৰণে আজি অল অসম বাগানতে আজি 1 ঘণ্টীয়া ধৰ্ণা কাৰ্যসূচী কৰিবলৈ বাধ্য হৈছোঁ। আমাৰ শ্ৰমিকৰ বহুত পাইপো আছে, আমি দাবী লিখিও দিছোঁ আগত। আমাৰ ঘৰ ৰিপেয়াৰিং এতিয়ালৈকে কৰা নাই, ৰাস্তা পদূলি বনোৱা নাই। এইফালে আমাৰ শ্ৰমিকে অৱসৰপ্ৰাপ্ত হোৱাৰ পিছত সময়মতে টকা, পিএফ টকা নাপায়, সেইখিনি টকা আমাক সময়মতে আমাৰ কোম্পানীয়ে দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিব লাগে। আমাৰ মানুহ য'তে ত'তে যাবলৈ নাই। এতিয়া পিএফ টকা ওলাবলৈ আমাৰ ছাকচেছন লাগে, এইটো লাগে, এইটো লাগে। গতিকে এইবিলাক আমাৰ শ্ৰমিকে একো নাজানে। গতিকে আমাক শ্ৰমিকৰ পিএফ টকা, গ্ৰেচুইটি টকা, ইমান কষ্ট কৰি আহি, কষ্ট কৰি গোটাইছে, এই টকাখিনি আমাৰ সময়মতে আমি পাব লাগে বুলি। সেইকাৰণে আমি আৰু আমাৰ শ্ৰমিকে ইমান বেমাৰ আজাৰ হৈ যায়, য'ত ত'ত লৈ যায়, ইমান টকা পইচা আমাৰ নাই। গতিকে আমাৰ চিকিৎসা ভাল ধৰণে মেথনি বাগানতে হ'ব লাগে বুলি আমি এই প্ৰতিবাদ আজি কৰিছোঁ। গতিকে চাহ শ্ৰমিকৰ যিখিনি দাবী আছে আমি আজি লিখি পেলাই আমি মেনেজাৰক দিম। গতিকে আমাৰ এই দাবীখিনি পূৰণ কৰিব লাগে বুলি আমি চবে আজি এই প্ৰতিবাদ কৰিছোঁ। ইমানকে মোৰ বক্তব্য সামৰিছোঁ। জহাৰ, নমস্কাৰ। Duarbagori constituency angkang arlo pherangke klembangphu banghini pherangke amei kapadopon. Patumi Jakhongpo niphai 10 ningkan 2024 arni Duarbagori constituency arlo News First Karbi Anglong reporter lapen TK News reporter Dorsing Tokbi alanglitum banghini pen pherangke amei kangnipon nangkok alamthe. Nilip constituency arlo Nilip Press Club atum pen pherangke amei kangnipon ahut lamthe kaningjepon chekengpon pechet ajoksi pini nelitum banghini pen puthot lamvoi kipiponji si pini pherangke amei ingniponlo. Alanglitum Nilip Press Club pen press meet ahut kaningjepon alamthe arju-iktha. Lapen ke-ongdung atum nelitum along lapuson aghotona dothulang, amonit ke dak Nilip asor tahai seta Press Club kachijuk ke along kaprek lapuson atum ta do. Amatsi halatum chemathalo, neta Nilip amonit pu dak news pita mema puta chematha tahai. Seta nangli Press Club amatsi nangli kachijuk prekjamlo, halaso Press Club konatsi jurisdiction nangliphan nangketang ma, nangli hadaksi news pangdak chot nangji. Laso abangsi nelitum kadokave aphan choningrilo, lasi kevangji lang arni jongsi ahok ahak nanglitum Nilip pen kopine birta ke-en kangtung dokok, Nilip pen kopine birta ke rat aphan kapachini nanglitum a-house, nanglitum a-channel, nanglitum a-paper pen jongsi akenangsot pulo tangte nelitum Nilip Press Club aphan nangpachininon, nelitum nangtum aphan nangtengthipji kali, bonta nelitum a-knowledge lapen nelitum a-concern pensi nanglitum kevangji lang arni abangke dak Nilip along birta nangpangrum longchotpo. Lapen lason athaksi organization, ke-ongdung organization atum do, nane aji Ladak a-press meet along kaningjepon pherangke atum chejokjam nangne lapen konatma ketang hadak area ansi news coverage longchotji. Alanglitum amena aronglo puvoiphit seta pherangke klembom ahut konat area ma lapen constituency alongsi pherangke keklem kejangdun amei kedodun ma hadak ansi news endun longchotji pu kaningjepon aputhak puthot nelitum ahin pen lamthe arjupon nangkokji alam dokoklo. Atheke Borpung Tarapung Sarihuti anta nelitum pen ajoksi inglong abirta mate news anta nelitum pen ajoksi news coverage dambom. Nanglitum nelitum aphan a-partition kibipon pen nanglitum Borpung, Harlongbuti, Tarapung akeduk akesung abirta ko-anlo Karbi Anglong arat aphan birta kapale. Nanglitum Nilip Press Club pen karjupon pado nangkoklo. Ahokpet pherangke klembangphu atum aphan jurisdiction mate area kipipon mate kejongpon ave. Nahok ta dam un. Sita nelitum aphan partition nangbikok ason ke ning ingsamse pusi News First a-reporter pen TK News reporter atum pen lamthe ningjepon. Nanglitum Borpung Tarapung, Harlongbuti, Sarihuti, inglong kedodam arat along batai ko-anlo news ke-endam. Lapen inglong kedo arat akeduk kesung, tovar ave, school ave, hospital, current ave, lapen kaprek kaprek akeduk kesung abirta endamlo ma. Lahai an abirta nelitum Duarbagori le dokok seta nelitumsi inglong akeduk akesung abirta ke nelitum pensi pachethangdunbomlo. Lasi lapuson pherangke amei kepha pen kachejong asai ke kemesen asai kali, lasi ning duklo pusi lamvoi kipi pen Nilip Press Club atum aphan pachini. News report, Karbi Anglong News Channel. Kardom, neli men Joysing Teron, neli non amat News First Karbi Anglong News Channel alongsi sai dengponbomlang. Lasi non bikhek nanglitum along laso social media along kevang nangkok adim abangke kedamtang apor ladak Nilip Press Club atum pusi pu, Nilip Press Club atum kedamtang July 7 arni hadak social media along kepangdak alamsi neli puthot kevoi aphansi neli vanglo. Hadak isi point, kadokave point abang neli uda jongdunde lapen mesen alangtum keningje ta, tame isi point alam si neli kejongdam. Haladak Nilip asor sitame pherangke klem dolo sitame kachijuk abangke Duarbagori tahai, Hanjanglangso tahai, apotsi haladak abangsi news cover vet nangji pusi alangtum keningje. Pu alangli sitame Tarapung asorlo, lapen neli sitame Tarapung asorlo ma Nilip asorlo. Lasi non dolang nelitum along nangchetongdunde. Tangte nelitum nangtum aphan lamthe kevoiji abangke henlo, hadak jongsi pangdak vet nangji pute la ta chok. Nelitum konatsi kachijukdun ma, hadak abitung along kedodun Konat ma, hadak jongsi netum dodunvet nangji, hadak birta pangdak chot nangji puta netum chok. Chok adim abangke lalo, sitame neli nanglitum aphan laso pen nangkevoiji abangke lahenlo. Nanglitum neli Press Club senglo pu pen Tarapung, Borpung abirta nangtum pangdak unlo ma, vanglo ma? Hadak akeduk kesung komatlo hadak karjap? Hadak arjap abang do ma hadak? Non neli Joysing Teron jongsi hadak dak, non Joysing Teron paklangtedetlo hadak. So dak kam biji ajoine hadak akeduk kesung Tarapung, Borpung ahavar hadak pangdakdedetlo. Hadak kopipi aghotona lone, kopipi akeduk kesung lone, tovar kave pen chenglok, kadokave pen chenglok, neli pangdakdedetlo, pangdak abang do ma? Neli asor hadak Press Club asor chevang ma hadak? Chevangve mati. Kedamtang Rosmi Terangpi, ko-an lone Karbi Anglong adang thepi, adet budi ketheklongle ko-an apor lone, sitame arjulonglo, social media along kadokave chethang pluplo. All Assam, all India ta chethang pluplo. North East angkang ta chethang pluplo. Tame hadak atum a-team atum vang ma hadak? Vangve mati. Kachepaduk nangke, chepaduk nangke neli. Lalo hejo. Lapen Tarapung, lapen tangte Nilip keparlo, Tarapung Borpung along school do hadak. School do, sitame hadak teacher atum than abang than ma thanthe ma? Neli paklangdedetlo, paklang abang do ma hadak? Lapen JJM pen danglok, PMAY-G pen danglok, lapen government atum hadak kipi kit kedo ma kave ma, hadak neli pen alangli paklangtedetlo, pen Engleng sangho do, Semsing Engleng do, alanglitum, nelitum paklangtedetlo, vang pen paklang ma hadak? Nilip angkang puke Chokihola, Daihori, taho Chokihola, lapen Koilamati, Rechomili, lahai vet kali mati. Nilip angkang jongsi pangdakji pulo tangte lake Tarapung, Borpung pen chenglok, kadokave atok ano sitame kaiketa cheroktok dun nangji. Lalo hejo. Lasi neli kaningje chokchedet tahai. Sitame hadak kachijok atum ke hadak si pangdakvet nangji pu alam si hadak kipu pon do. Neli haladak sitame ihinat apharnat abang ke neli la alangtum kaningje a-video biponpo. Lasi pu ihin abang ke neli si kaningje dopo, si alangtum hadak de lang. Lasi nelitum ke Nilip asor lo, sitame kachijokdun, chitebok het ladak adan prodan abang ke Duarbagori pen pinak pusi nelitum daksi jirpo jirpi kadokave keduk kesung kadokave sitame nelitum ke daksi pensi nelitum ke adan prodan keduk. Nil Tarapung Borpung pen ke Chokihola Nilip, Chokihola an kedamjin alang ke nelitum ke helopik. Lapen alanglitum tame kehelopik ajoine si pini arni anta ningkan phli pho lo pu alangtum hadak press club keseng tame Tarapung Borpung along akeduk kesung monit kecharchong pen danglok, ghora kepon un-e kadokave pen danglok tame alangtum vangve mati. Lalo hejo. Lasi neli ke jate ja jongsi pangdak longle pulo tangte neli ke a-media masi klemkledetpo. Neli ke khei ajoine, lapen neli lang-etlo, Tarapung Borpung anverlo social media along keklangkle ke. Kadokave ahavar an abang ke social media along akeduk kesung kadokave anta klanglaplo. Tame Tarapung Borpung along keklangkle kaita social media along akeduk kesung kopi mata klangkle pu ajoine si neli karjap. Neli paklangdunji, rat hongjai along vangji, CM, EM pen danglok kadokave, ladak hamphang asong patheklong nangsi neli ke Tarapung Borpung apharman si karjap chot. Neli ke kadokave pirthe adang apharman de neli karjap. Karjap damlo matangte kalilo, kalanglo mate kalilo neli ke. Minthing nangke Tarapung Borpung abirta kaiketa thekdun pa rat ahongjai along kevanji aphansi karjap chot. Minthing, neli planning abang ke. Non abang ke alanglitum pen pulo, hadaksi chiyuk tanglo pon Nilip along paklang longlelo Nilip abirta pulo tangte lata neli thang alam avelo, chorolo, tame pu abang anta birta nangchi-en longpo. Neli ahin pen kadokave ta an abang ke nangsi kadokave ta neli kaningje chokchokche sitame lake rat atum si chinilo. Non Tarapung Borpung sitame pini monit kecharchong, pini tomon kethe, pini le school osomar than abang ave, pini lason aghotona, pini lapu Borpung Tarapung along sitame labang ke alanglitum si chevang nangpo. Tongsekot pen sitame chevang nangpo. Lalo hejo. Nelitum abang ke, athema nelitum ke hadak an abang ke nelitum ke, Nelitum ke pus pusitame nelitum abang ke dak Duarbagori correspondent atum si kaike sitame nangprapdun bomlo, Nilip along Tarapung Borpung along sitame akimi akirap abang ke ta Duarbagori apherangke atum ansi kaike tame Tarapung Borpung along ke nangchitodunlo. Kedamtang Rusmi a-case pen danglok kadokave sitame dak Duarbagori apherangke methang Karbi Anglong apherangke bakibat atum nangcherap chitodunlo. Tame arnisi July 7 arni abang ke Nilip asor sitame pu chijok tanglote Nilip along ke birta pangdak longlelo. Do-an aphan atum aphan kardom pajir-iklo neli pherangke Dorsing Tokbi ahin pen. Lasi kenangsot neli pini nangtum rat athengno mate rat ahongjai along kevang nangkok ke lahelo. Kedamtang Nilip Press Club atum pen je kepachethang pon kedamtang tarik 7 arni July achiklo alonglo, labangso tarik 7 arni kepangdak pon je birta kepangdak alamthe si labangso alam abang si direct abang neliphan si nang-attack-lo. Athe kedamtang Harson Rongphar, Harson Rongphar lake inut Sarihuti asor, lasi labangso amonit aphan ke piloma pote alangli ke pherangke do-an aphan ke, da-o pherangke do-an aphan ke alangli ke ma nopak pen thu-etji, thupetji pu ansi alangli kaningjelo. Lasi labangso aphuthak apotsi, labangso aphuthak ta ne ko-an kechok ma kechokche ma ke nangtum rat atum chinilo, nangtum kadokave Karbi Anglong arat do-an ave theklong pronglo. Haladak amatsi angjirpi pen tame abirta nangpangdaklo, angjirpi pen tame neliphan nangthanlo, angjirpi abang ta nangthanlo je labangso apei aphan kachechok tongkup lut pensi ketheng, lapen ha alang apiso chevanglo pu pen ke pini arni anta netum ke ne arta kave ta lo charli longledetlo, netum ke pinangdo nang-etlo ik pu ansi neliphan nangchethanlo. Lasi hala achikle angjirpi mar atum anta neliphan abang ke chorolo pusi neliphan nangpulo. Labangso abang ke neli ke alangtum aphan keme aphansi neli keklem pidun. Sitame alangli ke neliphan ke akeme kali si neliphan ke nopak nangthupetji pu an sitame neliphan nangpulo. Tangte neli pherangke, neliphan novel lo mate. Tangte nangtum neli Press Club nangtum pherangke kalilo ma? Tangte nangtum pherangke kalilo ma? Lapen isi alam, nanglitum je birta chi-apjam longle, vangjam longle puke a-constitution aron konatlo ketok do? Media atum aphan konatlo dak dui ahoi kebi nangji pu konatlo ketok aron do? Nangtum Google along search damtha. Hadak Google along search damlo freedom of the press pu. Halabangso adim nangtum porhi damra. Kosonsi press atum keklem nangji aron ma, lapen lutlong ma lutlongle ma, lapen damlong ma damlongle ma nangli munthi damtha. Lapen number isi nangtum ning chibitha je ilitum ke bang ahem arit ke chijokjam longle pu kisuman atum matha tahai. Sitame kali, donmari atum, monit aphan apran ke-endet adim along abang ke, apran ke-endetji an angring along abang ke ilitum chijokdun un. Lake authority amatsi ilitum abang ke Indian Constitution along, aron along amatsi ilitum aphan tokdaklo, lake itum ke aron do. Kopi apot ma pulote, tangte ilitum aphan kopi apotsi ante journalist ilitum keklemlo? Ilitum ke bang apran karmut along tame itum ke pajok nangji, kepajok nangji akamsi keklemji. Tangte neli hala alangtum aphan, neli jongsi lapu, labangso social media along neli pangdakde pulote Harson Rongphar kedamtang ason ason kachinek lok pulo tangte, hala apei ahem pavirdet nang mate. Apei aphu keheno tangte, alang apiso kevan penlo pulote. Te Harson Rongphar pini alangli je pherangke atum aphan lang nopak pen thupetji pu an. Tangte alangli aron ateng pulote alangli ningkan 2 jail chejang nangji. Tangte te neli Press Club atum te alangli, neli tong chokche ma, halatum tong chokche ma, alamthe arjumlo mate. Nangtum neli Press Club atum mathatha. Harson Rongphar aphan nangtum arjumlo ma, damsi arjumlo mate nangtum? Arjum tha le. Neliphan ke kopilo, abirta nangpi kajir ding-olo. Latum aphan chinekpik pu, sitame neli laso alam kali munthi bom, munthi bom, munthi bomlo. Sitame inut angjir pen nephan birta nangpilo, labangso kipi ateng pen, alam ko-an ahok, asarbura aphan ne phone call lo, asarbura ta nangthanlo. Asarbura nangthandet pen ako avideo ta nangthanlang, avideo ta theklonglo, lapen anpar kedo adim ta theklonglo, la rat Karbi Anglong arat atum theklong pronglo. Tangte nangtum pini neli ning a-o-en de, neli Press Club atum aphan sitame, sitame nangtum laso alam neliphan direct akaprek pen nephan nangpu abang ke neli thang alam, sitame non ke Harson Rongphar, alangli lam pen ajoksi neliphan ke nangtum akehingno kelong. Nangnojam longle pu. Are, neli ta Nilip asor, neli chinghonduk mati, Sarihuti asor aphan neli ta chinghonduk ke, Borpung asor aphan chinghonduk ke, Tarapung asor aphan chinghonduk ke, ako ha Chokihola along ta chinghonduk ke, Panjan along monit ta chinghonduk ne, te hala Panjan along, la-an hem ke barak, hem ave pinpin, tomon kethe ahut ekdom hem ave pinpin, halahai news chehon ke namdede. Nelitum si hala ka news paklang ke, non Nilip MAC Pobitro Rongpi, alangli si kerap damlo ke ante. Nelitum ke paklang pen ajoksi kerap damlo ke ante. Halahai nangtum paklang tha le ante. Hala Panjan along bhari bhari center along, sub center. Doctor atum ave pinpin. Nelitum ke ne kejui enchot. Sitame bang rat atum ke nelitum aphan ning nangchethe, nelitum aphan nanghanglo, nelitum news pilo. Nangtum pitha le halahai news ta. Hala hospital along kachedamde atum aphan ta, halahai nangtum pitha le ante, nangtum media bo. Media pulo tangte nelitum ke nahok ta lutdam un. Atheke dhorok nangtum Press Club along pen kopine netum, kopine chevangdet, lake netum aphan nangpu-un. Sitame news endet pu nangtum chi-o ta nangpu-un-e. Lake aron ave. Kali pote nangtum ke la, lake nangtum ke kidip alam lo ke. Lalo pulote itum media atum ke, itum ke kidip ke longle ke itum ke. Paklangdak nangji. Chehe kali ke itum ke. Lasi nangtum ning oi-ri, neli Press Club atum aphan neli akeheno le nangtum aphan kepu kali. Sitame ilitum chekap jam longle pu abang ke. Nahok ta aron ave. Aphan freedom nangpilo, labangso freedom ke kopi aphansi freedom pu ke pulo. Itum nahok tame dam longlo. Jongsi kali pote nangtum Google along search peme nangtum lang peme non, la jongsi Press Club angbong jongsi pu chedam longle chevang longle pu aron ketok aron do pulo tangte pini Karbi Anglong arat aphan than. Netum pini Press Club pen le netum ke press meet kehang kali. Netum Duarbagori Press Club atum ke netum ke anuttin hanta netum ke khangkhe. News ke nangpa-en nang. Atheke netum kele dam un-e adim adoji. Kedam un-e adim adoji. Lasi netum ke dak netum ke vang longle aphan kali, kevang vang long. Sitame alangtum kevang pen vangvet non, dovet non, news en ponvet non, ponvet non. La netum thang alam ave, maduta. Atheke lasi pini nangtum aphan kethan abang lalo, itum kachekhang, chekhang nangne pe chekhang nangji, keme alam keheno alam tame itum laso angbong do nangji. Sitame non abang ke, laso alam actually abang ke Harson Rongphar alam ke apotsi nangtum abang ke labangso press meet kepha pu ke dak abang ke rat Karbi Anglong arat atum ta non ke nangchini daklo. Atheke Harson Rongphar aphan labangso asarpi aphan bang ketheng, labangso alam apotsi nanglitum abang ke labangso press meet kedo. Labangso ahut ke netum aphan ke hadak arong arat atum ko-anlo phone nangkor. Ageng thakthak, bang throksi nerkep ne do, phone nangkor sese. Seta neli atum aphan pulo lamsam pen chingki nangchoklo, ingsamji nang, nangtum nangphrang aphan mesenlo te choklo pulo. Ta lamsam do ma ave ke. Lasi ta social media along ma nangkoklo. Inut pherangke aphan thupeji pute ko-an akeme. Nangtum aphan nangrore ma neli Press Club atum aphan. Nangtum pherangke kali ma. Lasi nangtum aphan neli last neli decision en nang ke lahelo. Nangtum ta ning oi-ri, ilitum ke keme akam an aphan ke itum klem nang, nelitum ta rapung so. Lasi non pen nangtum putangdetlo apotsi labang ke direct nelitum tame neli angjong nangklokpo. Nangtum neli Press Club asor, penap penapdik punon, arnivang punon, ajo phirlo pen chenglok, keduk kesung pen chenglok, Tarapung to, Tarapung, Borpung, tha ma, Rengma Rong to ha Sarihuti la-an ke nangtum ajo phirlo to nangtum vang nangji. Netum ta neli vangvelo ke. News ke-enji aphan lok nangtum vangvelo. Seta nangtum news nang-en nangji dak Tarapung, ekdom arlok pen chenglok ajo phirlo tame nangtum vang nangji. Lasi neli nangtum aphan than dek cholo. Lasi choro parpiklo, kadokave Karbi Anglong arat do-an netum aphan nangke labangso news nangkelangdun apot. Lasi netum pini abang ke itum Press Club hiyan netum lam kachepangjar apot kali. Sitame ilitum press hiyan angbong ke itum keklem kedam nangji, kemesen nangji, aron ateng pen itum chini nangji. Lasi press media klemji pote nangtum aron ateng pen chinilo pulo tangte anke nangtum keklem mesenpo pusi neli nangtum aphan pachinilo. Si Harson Rongphar alangli lam pusi non ke itum ke labangso alam chiphu nangkoklo pusi. Lasi Harson Rongphar media atum aphan anke alangli thupeji pu alangli kaningje thatpongji, a-ok nangchodetji pu an kaningje, labangso alam kepeklang der pen apotsi neliphan neli Press Club asor abang ke Karbi Anglong arat ta chini non, neli Press Club asor abang ke labangso press meet kephasi netum aphan akoi nangkepilo. Lasi nangtum kadokave aphan neli la-an lamthe ri bishek si nangtum aphan kurvangthu pajir si lamthe ri. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.